Sibenaken kebak tienta, turang rasenina ibas Tuhan ta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikatakan kami mejuah-juah, raselamat wari minggu man banta kerina, karena memonta ibas minggu enda, banci sinen ibas WA grup ta GBKP. Kata penaruh, turang rasnina ibas kekelengan Tuhan Yesus Kristus, minggu enda igelari minggu zending. Ija kita nginget maka Yesus enggo ngutus ajar-ajarna gunanehken berita si meriah. Erkiteken sie turah gereja si tetap nggambarkan berita si meriah, erkelang-kelangkan misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan muat bagin ras nerusken beritaken berita si meriah terlebih-lebih man banta kalak si lengatek gelah ia aloken Yesus jadi juru selamatna. Rende kita ibas kitab Denden nomor 245 ayat sada ras telu. Oh kesasi badia pegaramin abindu bas pusu kami krina singgodat pendilondu. Kami krina persekutan budoni kata dusi meharga kelakam ermulia. Ibas gelar di bata bapa, singgo nuruh anakna kuduni enda. Ibas gelar Yesus Kristus sinuruh gerejana guna resaksi. Ras ibas gelar kesaksi badia simpor gegehi gerejana, beritakan berita si meriah. Perkuah ate ras dame ibas di bata bapa, ras ibas Yesus Kristus nari. Ibas kerembakan kesaksi badia nemani kita serasa lalap. Amin. Amin, amin, amin. Berita karena perbahanan rasura-sura Tuhan. Tapi nina Yesus manbana, berita si meriah karena kinirajaan di bata harus kupeseh, kukuta-kuta si deban, sebab guna ngelakokan cieme kap aku isuruh di bata. Repalaskan kata di bata indah, si puji ia aruras kita ngendeken kitab Nenden 253 ayat sada ras 5. Beritakan berita si meriah, bukalah lati sindeleta pelola, basila payo kerina banciroba, adi di bata si mereken serpang lua, antaram dengar kalak si kelsen.
Basila payo kerina manciroba, adi di batas imreken serpang luar. Beritakan berita si Maria, bukala lati sindeleta pelola, basila payo kerina manciroba, adi di batas imreken serpang luar. Anam pimbelang siman peranin, si mahulina minter muagin, emaka olah si dali-dalian, pancing edungi adi ras-raskan, diberitakan berita si Maria, kukala lati sindeleta pelola, basila payo kerina manciroba, adi di batas imreken serpang luar. Pujiin man Tuhan. Perbahanan ras kekelengan Tuhan tuhu-tuhu belin maka doni endah. Alu nuruh anakna kudoni endah guna baba berita keselamatan. Tuhan sidem alu perkuah ate baba keselamatan mankalak sitep. Dandankan sie mari si puji Tuhan singgo nuduhkan kekelengan ate ras kemuliaan na reklang-kelangkan peberita si meriah singgo reh ku tengah-tengah ta. Kesah si badia erdahin guna pengasup gerejana nakan berita si meriah kukrina tinepana. Maris penangkih tole puji-pujinta man Tuhan alu ngendaikan den 424 ayat sada sehdua. Dipuji kami kaum dibatasi belin, alu enden si Maria, tuari ras berngi kawali kami min segala jelus pas percubaan. Di batasan jalan tetap siman pujin, endeskanlah glutaman banami,
Kini langasupen guna berita. Midah belinna kegelangan Tuhan manbanta, maka ibas kesempatan nenda maris tulihkan kubas pusuh ta karena ketutusan ta ibas ngayukan penilo di bata guna beritakan berita semeriah paksa tenang. Mari sekejapkan kini kontenta sedekah indah ibas memberitakan berita semeriah alu ngendeken den 440 ayat sada ras 2. Pedah di bata si pengasuh kita guna berita si meriah. Kata di bata si pengasuh kita guna berita si meriah. Di bata ibas kini baya kena silar sibar iberi kena man banta kuasa arah ke sana guna pabagehi pusuh pretenta. Emkapken ibas Efesus 3 ayat 10:6. Ibas kita engkau ipagagih di bata gunar berita maka mari sepuji di bata alu ngendeken den 184 ayat sada rasi betelukan.
Yesus Tuhanku, jamin Isa, bina dosaku tebus dina, lelusim baru jujur kenal, dia ukurku ngalu kencang. Tuhanku Yesus sama tetap pengandasanku rasa lelah, temani aku oh penampak. Tuhanku Yesus juru selamat. Hati dirahsia, lakai pekurang ibre kenal, tata najine segenap, bertetap ukur bas keluntang. Tuhanku Yesus sama tetap pengandasanku rasa lelah, temani aku oh penampak. Tuhanku Yesus juru selamat. Soh kita ngogi kata di bata bagian si pemenang emkapkan dibuat di bas Jeremia 2 ayat 1 kata Tuhan bagian dah manbanta kerina emkapkan dibuat di bas Jeremia 2 ayat 1 iogekan kami manbanta kerina. Dibatakap superdeteken Israel. Roh kata Tuhan manbangku, gelah ku memaukan berita indah man kerina kala Jerusalem. Ku ingat uga kam nari tutusna tupung kam nguda denga. Kelengkal atendu aku. Tupung tang-tang nakam kompoi ikut-ikut ndu aku ralan arah gurun pasir, arah negeri silaturah KIP. Oh Israel, aku kap ngenca si madakam, ku serapkan kam jadi kerajanganku. Man kerina kala sir nambahate bandu, ku berikan kenisran ras cilaka. Aku Tuhan kap singerana. Ketuahan kala semagikan kata di bata dengan semagai kenca ibas geluhna si tetap wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sope dengar kita mengikan kata di bata khotbah, mari radu ras kita artoto kita. Bapa kami seringan ibas kinducan surga, isakan kami melala bujurman bandu Tuhan, ibas wari minggu sebadia indah, ija Bapa engkau beri kendu kesempatan man kami kriang ngawan perpulungandu, guna memuji dan memuliakan Tuhan. Ibas minggu, endah Bapa, kam Bapa tetap semberikan
gegeh ras kesehatan man kami kerinangan perpulungan du si hadir di tengah-tengah gereja du khususnya Bapa Ibas Runggun Pangkalan Kerincenda. Tuhan, amin nagia kami dan Cipulung Ibas Rumah Pertoton Duenda. Dan ci kami ras-ras skala Ibas Jabu kami guna muji ras muliakan Tuhan. Tuhan tetap ipegegeh hindu kami, ikawal hindu kami. Khususnya Bapa Sarayandu, sinahkan katandu Ibas Mingguenda, kam Bapa si pegegehisa arah kesahnu sebadia. Gelahna danci Bapa tuhu-tuhu katandu jadi gelemen dorok kami tuhu-tuhu meteh uga situhuna kata dibata uga dorok kami setia man bandu saja. Bujur Bapa Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina resturang Ibas kekelengan Tuhan Yesus Kristus. Mari si buka bukunta MK-ken Ibas Khotbah Mingguenda Ibas Perbahanan Rasul-Rasul 15 ayat 30-35. Adi nggo sidat ijendanari aku ngugai kenca. Ngawan perpulungan dengkeh kenca ijenda kogeken alu bahasa karo. Nina Tuhan emaka iperberkat merombongan eku Antioquia kencaseh ia i Antioquia isuruhna klina kalak sitok man Yesus pulung. Jenari ibrekenna surat man bana. Meriah ukur perpulungan kenca iogena surat Perbahanan isi surat netapkan ukurna. Judas rasilas duana ia nabi. Gedang ia ngerana man perpulungan ipegegehina dengan ipetetapna ukur perpulungan Kenca piga-piga wari dekahna ia ije. Beberkat perpulungan ia alu meriah ukur. Mulihkan ia andahi perpulungan si ngutus ia. Tapi muhuli ia kap silas, maka ia tading ije. Paulus ras Barnabas dekah ringan i Antioquia. Duana ia ras enterem kalak si deban ngajar dengan memberitakan kata Tuhan. Terjengjenda pengogen kata dibata menjuah-juah man banta kerina turang senina ija Ibas minggu enda kita ladanci pulung di tengah-tengah gereja enda. Amina jape kita pulung ngawani perpulungan GBKP. Kita ringan Ibas paksa enda khususnya man ngawan perpulungan GBKP Runggun Pangkalan Kerinci. Meriah ukurta banci kita muji Tuhan, ras muliakan Tuhan, terlebih-lebih banci kita megiken kata dibata Ibas paksa enda. Turang rasnina Ibas kekelengan Tuhan Yesus Kristus minggu enda minggu jending ras PT Manta Ibas minggu enda ngajar dengan meritakan kata Tuhan. Penting kal Ibas berberita si meriah selaku warga GBKP, ulanai MK penginjilan silakokan jending ta, engkak ke Nederland jending,
ginat sap ku kalak karo MK ibenaken ibas bulu hawar sekitar tahun 1890. Mula-mula misionaris pridiken 6 kalak, ipridiken dube, seh ngasagundari, li 330.000 buaina ngawani perpulungan GBKP di belang-belang donienda. Adi si perhitungkan turang rasnina sekitar 110 tahun jenda lid rata-rata 3.000 kalak per tahun ngawan perpulungan dan ci iselamatkan di tengah-tengah gereja anta GBKP enda. Sini resturang ibas kekelengan Tuhan Yesus Kristus, meriah hukurta, ibas proses demi proses, zaman demi zaman, uga ibas GBKP nda tuhu-tuhu, lid kesaksi badia, amin nagia, misionaris situhu-tuhu, jenda semangat, menginjil, memberitakan berita semeriah, ibas kinerjaan Tuhan. Adi sinun ibas khotbah tenandai tuhu-tuhu, uga situhuna Yesus Kristus. Nehken kata di bata, nangdangi kota Antioquia. Adi sinun dua inti jendali sidah MKI persengeti karena bangsa Juda, maka bangsa enda nangdangi italuken MKken i kota Jerusalem ikernepken. Si peduakan turang senina, si isehken Jeremia MKken karena kelengate di bata nangdangi bangsa enda kenca paksa pembuangan nggodung masa zaman Musa. Sini turang ibas kekelengan Tuhan Yesus ijendali sidah dua tokoh MKken Judas Rasilas, dua na ia nabi, gedang-gedang tuhu-tuhu yang rana MKken karena uga dorok pegegehi dengan petetap ukur nangdangi perpulungan i Antioquia. Turang resnina ibas kekelengan Tuhan Yesus Kristus, adi sinun kenca piga-piga wari dekahna ia ije iperberkat perpulungan ia alumria ukur. Raspe tuhu-tuhu ia memang nehken kata di bata arah surat Rasul Paulus sidah ijenda kenca nggo yogena kai isi surat daya turang senina tuhu meriah ukur perpulungan i Antioquia, ia tuhu arah surat denda tambah-tambah kini tekena tambah semangat dia karena uga turang senina ibas piga-piga waktu silanga reh penginjil entah napa memberitakan berita si meriah enda keadaan ibas Antioquia enda tuhu-tuhu memang lidje piga-piga persoalan si hadapina MKken melalakal masalah-masalah entah pe nusahi i kota turang resnina. Makana bujur si katakan man Tuhan uga situasi ibas kondisi silit ibas kota Antioquia enda tuhu-tuhu memang ngulit damai ras meriah ukur. Makana senina ras turang ibas sidah jenda uga si dua tokoh Judas Rasilas arah meriah ukur turang senina tenda tuhu-tuhu memang ia ngit naruhkan ku ingan ia ngajar dube MKken tuhu-tuhu arah kriahan ukur
turang senina ta perpulungan i Antioquia. Tapi senina ras turang ija ibas ijenda li sidah Rasul Paulus ras Barnabas, ia tetap ringan i Antioquia karena meriah ukurna ras pedanci ia memberitakan berita karena kata dibata. Turang ras senina ibas situasi sekundari enda adi si idah bas negara tenda entah pe dunia enda situasi lid pandemi COVID-19 tentuna enda tempat-tempat lid tergendala ibas negara tenda khususnya terlebih ibas daerah Pangkalan Kerincenda. Tapi senina resturang ibas kekelengan Tuhan Yesus Kristus tuhu memang dibata simbrekan gegeh arah kesahna sebadia kita lah terhalang guna muji ras muliakan Tuhan. Bagepe sidah adi uga perdalanan ibas kini teken karo adi sinin prosesna tuhu luar biasa turang resnina Tuhan tetap singarak-ngarak ibas uga perdalanan ibas gerejanta khususna ibas perpulungan GBKP ibas Indonesia. Enda, tapi adi sinunka ibas Pangkalan Kerincenda adi sekitar tahun 2000-an atau lebih kurang 20 tahun turang senina pertama kali ibas daerah Kerincenda lid sada Runggun MK kan Runggun Riau Sumbar MK kan Sadarunggun segundari Mekar turang senina sekitar 20 tahun jadi 5 runggun. Jadi diperkirakan turang senina rata-rata setiap 4 tahun tumbuh sada runggun. Luar biasa turang senina adi sidah uga berkembangna GBKP sekitar Pangkalan Kerincenda. Enda tuk kita ibas perkuah ate Tuhan, ibas gegeh Tuhan, endalah boleh gegeh ta. Bujur si katakan man Tuhan ibas krina penampatna manmanta khususna kita ibas Pangkalan Kerincenda turang resnina mejuah-juah kita meriah ukurta dan kita dahin alu mahuli bagepe turang senina ibas kita andalankan kegeluhunta tetap meriah ukurta. Sikatakan bujur man Tuhan, Tuhan tetap singkawali kita, Tuhan tetap sinemani kita, Tuhan tetap simraikan simuhuli man manta. Bujur ibas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita toto kita. Bujur Bapa, bujur Tuhan, engkau ialokan kami ketandu alu muhuli, telah danci ipakaikan kami di tengah-tengah kegeluhan kami. Bagepe Bapa, khususnya ibas GBKP Penda dan jadi alat guna memberitakan berita si meriah, guna pengabaran Injil di tengah-tengah ingan Kemenda, khususnya Bapak Iblang-belang GBKP Penda. Raspe Bapak, kam Bapak tetap singarak-ngarak kegeluhan kami, raspe Tuhan tetap simraikan kejuajuahan man kami. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Langsung. Mari siakukan kini tekentara dukan krina kalak Kristus di belang-belang dunia indah. Aku tu man di bata Bapa silar sibar kuasana sinepa langit rasdoni. Aku tu man Yesus Kristus anak nasi tonggal. Tuhan ta si jadi arah kesaksi badia tubuh idur sing udah nari si syokliaman tergelar si Maria sing nanami kini seran sangana pemerintahan Pontius Pilatus nipakukun ku kayu persilang mate jenari ikuburkan nusur ke doni kematian peteluarikan enggo keke ibas si mate nari nangki ku surga perkundurna arah kemuhun di bata Bapa silar sibar kuasana, jenari rehme ia pagi ngeranakan singgeluh ras singomate.
Aku tu man kesak sibadia, jana lit sada gereja sibadia, persadaan kala sibadia pengalami dosa, kini teken kula kegeluhan sirasa lalap. Amin. Kita paksana nehken persembahan, turang rasenina ibas Yesus Kristus, mari sisahkan persembahan si muhulina, si jadi tanda pengatakan bujurta man Tuhan, sebab ia menghuli ras melias man banta. Kata dibata si jadi ibas kita nehken persembahan pengatakan bujurta, ibuat ibas Roma 12 ayat sada. O senina-seninangku, nginget perkuah ate dibata simbelin si iseh kena man manta. Kupindo man bandu, endeskanlah kulandu man dibata saja. Selaku persembahan singgeluh, rikutkan singena Athena. Sebab bagaimu harusna kam ersembah man dibata suwe ras biak ndu selaku makhluk sirukur. Ibas kita ngendeskan persembahan ta, mari ras kita rendai si puji Tuhan ibas kitab Mendendenta 272. Isekin kami enda o Bapa, maka kami ngasuh merebandu. Laboban gege kami o Bapa, lago mereman bandu. Hai pesilit ibas kami o Bapa, eka bekas pemarenduman kami. Enda sada bagin Bapa, persembahkan kami. Danan guna si meriah, turang rasenina, idilo Yesus kita guna jadi saksi, manta-manta manusia. Kuga ada dageninta ngalaukan pendilo di bata. Oh iya ya. Mulai dari dosa Pak ya. Seh kita ibas pertoton persembahan bagai doa sapaan. Mari raduras kita ertoto kita. Tuhan di bata Bapa kami seringan ibas kenejan surga, boy bujur Tuhan, isakan kami manbandu, ija Bapa iberi kendu kesempatan man kami, guna nehken persembahan. Ya lo kendu persembahan kami enda Bapa, jadi persembahan si muhuli, dan si jadi kemuliaan man Tuhan, pembelangkan berita dosa meriah. Tuhan, ajari kami rusur Bapa, guna nehken persembahan lebih muhuli. Bagai silit tading bas kami Bapa pasu-pasundu, geladanci ipaking kami, bagi sentudu, ras ngena atendu. Bagai Bapa artoto kami karena ibas perdalanan gereja kami pangkalan kerincenda. Kam Bapa si masu-masu, krina sarayandu, geladanci Bapa melayani alu muhuli, mejuah-juah krina keluarga sarayandu Bapa. Bagai pengawan perpulungan du pasu-pasundu krina Bapa, sehat mejuah-juah krina Bapa, telah danci ngelakukan pendahin bagai pekrina anak-anak kami di sekolah danci erlajar alumuhuli Bapa. Temanindu kawalindu kami Bapa segedang-gedang geluh kami. Bagai Bapa artoto kami karena ibas waktu enda Bapa krina pendeta kami belang-belang GBK Penda Bapa pasu-pasundu krina, gereja ndu GBK Penda pasu-pasundu ibas dalanan pelayanan Bapa gelahna la tergendala danci erdalan alumuhuli krina Bapa. Tuhan bagai Bapa ibas
negara Kamenda, Tuhan tetap si masu-masu, gelahna ibas negara Kamenda pe Bapa dan cilik damai sejahtera. Terlebih Bapa ibas pemerintahan kami, Bapa tetap si masu-masu, beri kendu pemerintahan kami sehat, gelah danci Bapa memerintah ibas negara Kamenda alu bijaksana, mulai dari ibas presiden nari seh ku tingkat desa. Tuhan bagai pe Bapa ibas negara Kamenda, MK-kan lik sada penyakit, MK-kan pandemi COVID-10 siwah. Ijenda Bapa tetap lik dengar ibas negara Kamenda, enda pemindo kami penampat mentuhan kam Bapa si masu-masu, kerina kami ibas rakyat Indonesia enda khususnya Bapa ibas tim medis. Kam Bapa tetap si masu-masu, dokter kami, bidan, perawat, bagai pe Bapa si ikut menunjang kesehatan pasu-pasundu kerina Bapa. Terlebih Bapa kami kerina rakyat. Ngit kami Bapa pakai masker, bagai pe ngit kami Bapa mengatur jarak, bagai pe Bapa ngit kami Bapa mengikuti peraturan protokol kesehatan pemerintah. Tuhan kam lagi na Bapa simraikan man kami kerina gelahna danci kami Bapa ngikuti peraturan-peraturan pemerintah. Gelahna danci COVID-19 enda pe Bapa ngadi di tengah-tengah negara kami enda. Bujur Bapa kau lindu teman hindu kami ibas kami pangkalan kerinci enda. Ibas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Seh kita perpadanan guna berita simriyah. Turang rasnina idilo Yesus kita guna jadi saksi manta manusia kuga ninta ngalaukan pendilo di bata. Mari si pepaguhi perpadanenta alu ras kita ngendaikan kitab Nenden nomor 400 ayat sada ras 2. Beritakan berita si Maria, ulanai pedekah-dekah. Ku sebelang-belang doni endah, seku kerina bangsa-bangsa. Yesus kapsi mada persuruhan, mari dage si beritakanlah kata ni di batan, kesasi badia kapsi peturasa, tidakkan arah kata ras perbahanan, jadi kesaksin menjelma si antara. Pembarkan berita keriahan, ibas geluh ni perpulungan, tersada ibas sadara rasan, kerina si kelang-kelengan, pasti toganan, radurasi sampat-sampatan, si beritakanlah kata ni di bata, kesasi badia kapsi
peturasa cidakan arah tataras perbahanan jadi kesaksin manjelma si enterem. Mari raluras kita ertoto bagi pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras mempelas kenca. O Bapa kami sini surga, gelar ndu ipubadiamin, roh min kini rajandu, sehlah min pratendu, ibas doni enda bagai peni surga. Berikan min man kami nakan cukup ibas wari sendah enda, alemi min salah kami bagi ni alemi kami, salah kala kempak kami. Olamin kami ibabakam kubas percuban. Tapi olangilah kami idur silat nari. Sebab kam kap simada kini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekan-dekahna. Amin. So, kita pengutusan ras pemasu-masun. Lawaslah kukrina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarku, pridikan ia ibas gelar Bapa, gelar anak, ras gelar kesaksi badia. Jana ajari ia ngikutkan krina si enggo kupedahkan man bandu. Jana ingatlah, aku tetap kap ras kam, ku kedungan zaman. Guna sie, alau kalah pasu-pasu idur di bata nari. Ipasu-pasu jana ikawali di bata kita. Siang ayo di bata ersinalsal ibabonta. Jana melias atena ngenehen kita. Itatap di bata ku kita. Jana malam ateta ibahana. Amin. Bujur si katakan man Tuhan, ngodong kebat tinta, mejuah-juah, meriah ukurta. Selamat hari Minggu.